ניו יוטריקט fifty four, א יעדן טאג געט מען דא עסן פאר אידישע קינדער. האב איך אנגערופן לכבוד די יארצייט פון רבי שייעלע קערעסטירער רוף איך אן מיין גוטער ידיד אלכסנדר ראפאפארט צו הערן און צו זען און צו שמועסן מיט אים וואס דא טוט זיך. רבי סענדער זיצט און ווארט מיר thank you so much. איך זאג אז רבי סענדער איז רבי שייעלע קערעסטירער אבער ער פירט נישט קיין רביסטעווע אבער טיילן עסן קוק אויס ער זיצט דא און טיילט עסן פאר אידן. רב שייעלע איז א. ס'איז נישט קיין פארגלייך, שוין, אונז רעדן מיר נישט, עס איז געווען א אנדערע זאך. אונז זעמיר תלמידים פון רב שייעלע. דאס איז עס, אונז לערנען מיר זיך, און וועגן דעם איז היינט א perfect טאג, מען דארף געבן פאר אידישע קינדער, און דאס, איך וויל הערן אביסל מער, איך בין, אונז קען מיר זיך שוין וויפיל יאר, אבער געזען לעבעדיג איז דאס די ערשטע מאל. יא, איך האב שוין געזען אינדרויסן, איך פאר דורך מיט DoorDash, איך געדענק שוין געזען ווידיאוס, אבער לעבעדיג, live. so אונז, איך וויל הערן פון דיר, עס איז זייער אינטערעסאנט, סאך מאל ווייסט, ווייסט די אייגענע steps ארויף צו אינדערהיים, ווייסט מען נישט וויפיל steps איז דא, אבער. מען דארף עס אמאל באטראכטן. איין מינוט. so אונז הייבן מיר אן דא מיט דעם טישל. ס'איז דא, משביע דיך איינגעטיילט סיי קוקן דא דא, מען עסט דא יעדן טאג, און דו עסט, וויפיל יאר האסטו געגעסן דא סעודה שבת יעדן שבת מיט אידישע קינדער? יא, דעמאלטס איז עס אנדערש אויסגעשטעלט מיט ווייסע טישלעך און ווי א שבע ברכות, אבער אבער דריי פיר יאר האבן מיר דא געגעסן מיט מיין גאנצע משפחה, יעדע פרייטאג צונאכטס און יעדע שבת אינדערפרי. מיט אידן וואס האבן געדארפט צו עסן. די שפעטע ווינטער שבתים, קאלטע ווינטער שניי, איך וואוין בערך א מייל אוועק פון דא, און זענען מיר געקומען, אבער ס'איז געווען זייער געשמאק, פאר די קינדער איז עס געווען א מין חינוך וואס מ'קען נישט מסביר זיין, זיי האבן געטראפן אזויפיל אידן, ירושלימ'ער אידן, ראשי ישיבות, איך האב נישט קיין בעסערע וועג, שלעפערס מיט זאכן, מענטשן האבן געהאט מעשות פון זייער. טאטי וואוינט יא אביסעלע נענטער. מיין טאטע וואוינט א בלאק אוועק זיין געזונט איז אויך געקומען סתם אמאל, ניין? ער וואלט ער וואלט זיכער הנאה געהאט פון די. יא יא. קודם זאל יא, אבער זאל מיר דערמאנען טאקע די נאמען. יוסף חיים יונה בן ירמליהו, ברוך השם ער פירט שוין אסאך בעסער, אבער מען קען נישט דאנקען דעם אייבערשטן גענוג, ממש ממש ניסים ניסים. so לאמיר אנהייבן, עס איז דא עטליכע אפטיילונגען, but קודם לאמיר אנהייבן מיט דעם וואס מען זעט דא אויפן טיש. יא, so וואס גייט יעצט פאר אינדרויסן, מען האט יעצט DoorDash deliveries, DoorDash נעמט נאר twenty five pounds, so וואס מ'זעט דא אויפן טיש איז, דאס איז 25 פונט עסן, so כ'וועל אנהייבן דא פון די רעכטע זייט, דאס זענען נדבות וואס מ'האט באקומען פון companies, די זאכן expire ן בקרוב, אבער ווייל אונז שיקט מען עס גלייך ארויס צו מענטשן, האבן נאך מענטשן א שיינע פאר טעג עס אויפצועסן, נאכדעם האבן מיר זאכן וואס אונז האבן באשטעלט, so למשל די די מייערן, די mandarins, די bananas, די celery, די tomatoes. די אלע אלעס פיינע זאכן, פרישע סחורה. דאס איז פיינע פרישע סחורה, דאס איז נדבות, יעצט דא דא די די סארט זאכן, די טריקענע זאכן, בונדלעך, גערשטלעך, oatmeal, פשוטע זאכן, יעצט דאס איז איין זאך וואס משביע טוט, פון די פאר אנדערע נקודות אונז טוהן מיר, איז איין זאך deliveries, deliveries גייט ביי 25 פונט, ווייל אונז האמיר א partnership מיט DoorDash, DoorDash איז א international company, זענען געקומען צו אונז אין twenty twenty two אין February און זיי האבן אונז אסאך געהאלפן, זיי געבן אונז זייער גוטע rates און זיי האבן אסאך מאל געגעבן אונז grants, אבער די געדאנק איז אז אונז use ן מיר זיי צו שיקן עסן דארף מען אלעמאל טראכטן פון 25 פונט, למשל פאר פסח ווען מען שיקט פאר א משפחה 50 פונט קארטאפל דארף מען לייגן 25 אין איינס און 25 אין די אנדערע אזוי שיקט מען פאר איין משפחה 50 פונט, יא א case איז בערך. וויאזוי? דארף מאכן אפאר deliveries לכבוד דעם. יא יא, so למשל גרויסע משפחות פאר פסח האבן באקומען ביי אונז אפשר צען deliveries, ווייל א box grape juice וועגט אביסל איבער 25 פונט, א box אייער וועגט אין די געגנט פון 25 פונט, א box קארטאפל וועגט 50 פונט, האט מען עס געדארפט צוטיילן אין האלב, so יעדע זאך לויט די, אמאל באשטעלן מיר דווקא פון א קאמפאני מאכט מען special boxes זאל שטימען מיט די DoorDash אז ס'זאל זיין 25 פונט, so. זאג ווען DoorDash געט ווען 30 פונט וואלסטו אריינגעריקט נאך אפאר זאכן. יא יא אין הכי נמי, ס'איז טאקע אזוי, און וואס געשעט איז גרעסערע משפחות געבן אונז מער, שיקט מען מער מאל, מער מער אפטער, קלענערע משפחות שיקט מען ווייניגער, אונז האמער א ליסטע יעצט פון בערך 2000 משפחות, און. אלעס אין בארא פארק? יא, אביסל דערפון איז ס'דא משביע אין פלעטבוש, א קליינע חלק פון די משפחות זענען פון פלעטבוש, די וועג וויאזוי אונז באקומען מענטשן אויף די ליסט, איינמאל א יאר קען מען זיך איינשרייבן, וואס טייטש איינמאל א יאר שיקט מען אונז ארויס פאר, די לעצטע מאל איז געווען פאר 17 טויזנט מענטשן צי זיי ווילן באקומען help פון משביע, פון די 17 טויזנט האבן 2 טויזנט געענטפערט, רוב פון די קהילות וואס האבן אריינגעשיקט זייער ליסט זענען געווען אין בארא פארק, א חלק זענען געווען אין פלעטבוש, אדער אונזער ליסט איז צווישן בארא פארק און פלעטבוש יעצט 2 טויזנט נעמען, יעצט דאס איז נאר איין זאך וואס משביע טוט דורך deliveries, מען קען קומען דא יעדע מיטוואך און דאנערשטאג, מען רופט דעם משגיח, מען באקומט א pickup time, מען געבט מען try ט צו געבן פאר יעדעם איינעם א עקסטערע צייט. דער משגיח איז פריער ארויסגעגאנגען, יא יא יא, יא יא, איז איז דער, עס איז דא דא אלעמאל א משגיח, משגיח cellphone, מען רופט עס אריין, באקומט מען א פריוואטע צייט, דעמאלטס קען מען נעמען אסאך מער, מען קען דעמאלטס אויפ pick ן chicken מיט grape juice מיט זאכן. און סאך מער ווי 25 פונט, א משפחה גראסערי איז סאך מער ווי 25 פונט, און דאס ווען ס'קומט אן פון DoorDash פאר א משפחה, אז ס'איז נישט פאר א יום טוב, עס איז סתם אזוי, איז א שיינע supplement, איז אביסל א העלפ, איך מיין ס'ווערט אפאר דאלער 25 פונט עסן, אבער ס'איז נאר א העלפ, אז מ'קומט מאכן א pickup דעמאלטס באקומט מען סאך מער עסן, מ'קען קומען יעדע וואך, די deliveries פאר א יום טוב מאכט מען סאך מער deliveries, אבער סתם אזוי קען זיין אזוי צוויי דריי מאל א חודש deliveries, און again ס'ווערט מער, למשל זיי באקומען אסאך נדבות פון companies, איז דא אמאל באקומען א זאך באקומען 300 דערפון, ס'איז דא 300 top משפחות האבן עס באקומען, איך האב באקומען דערפון 1000. ווער, וואס הייסט top? ווער איז אין top? וואס טייטש top? מער קינדער, יא, ס'איז א גרעסערע משפחה. נאכדעם איין זאך האבן מיר אונז יא, די DoorDash איז טאקע נאר ווי מ'זאגט ס'איז random ווען אונז האבן סחורה אפאר מאל א חודש, אבער פאר גרושות און אלמנות, טייטש פרויען וואס וואוינען אליין, אונז פארשטייען מיר קען נישט קומען מאכן pickup, על פי רוב היימישע דרייוון נישט וכדומה, איז שיקט מיר יעדע מאנטאג delivery פאר גרושות און אלמנות, ס'גייט ארויס סיי פון דא און סיי פון פלעטבוש, סיי די בארא פארקער משביע סיי די פלעטבוש משביע, שיקט ארויס סיי א פארטיגע נאכטמאל, און בערך אזא bag פון סחורה פון עסן יעדע מאנטאג גייט עס אן וואך איין וואך אויס. פארשטייט זיך פאר פסח איז עס מער, שיקט מען, קען מען שיקן אין איין מאנטאג אפילו מער, למשל אפילו די וואך, סתם א וואך, קומט אויס אז מען זאל שיקן מער, פשוט איז געווען מער סחורה, עס האט נישט אריינגעפיט אין איין twenty five pound, מען האט געשיקט מער. איז כ'וועל א, מ'האט אנגעהויבן פון דא, באלד וועט מען זען אביסל אינדרויסן, באט כ'וועל זאגן אזוי, משביע האט זיך אנגעפאנגען בערך צוואנציג יאר צוריק מיט מיין ידיד ר' מרדכי מאנדלבוים זיין געזונט נישט שטארק, עס איז געווען ראש חודש ניסן, so יעצט איז ממש צוואנציג יאר. משביע האט זיך אנגעהויבן מיט נאכטמאל. פון די נאכטמאל נאכדעם געווארן אז מען קען אויך האבן רויע פראדוקטן. די נאכטמאל איז נאכדעם געווארן אז ס'איז דא אויך שבת, ס'איז נישט סתם נאר נאכטמאל, וואכענדיגע נאכטמאל, און שבת, כ'קען זאגן ס'איז דא שענער ווי די שענסטע שבע ברכות, ס'איז דא יעדע מנהג פון יעדע סארט עסן וואס איז נאר שייך, און ס'קומט זיך צוזאם אידן און מ'געבט מיט בהרחבה און מ'מאכט עס פריש, איך בין נאכנישט געווען ביי א שבע ברכות, כ'בין שוין געווען אסאך שבע ברכות'ן, ווי ס'איז דא א פרישע vegetable salad וואס מ'האט געמאכט יעצט, ס'איז נישט געקומען פון א caterer, מ'האט עס שוין געמאכט. אויב אזוי שפירן ווי ביי זיך אינדערהיים. ווי ביי זיך אינדערהיים, און ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, סתם א זאך, ווען מען זעט מענטשן וואס האבן נישט צו עסן, עסן, איז נישט צו גלייבן וויפיל יענער קען עסן, איך וויל עס נישט זאגן, איך וויל נישט זאגן אויף א, מען מעקט עסן, ממש ס'איז נישט צו גלייבן אז. מ'האלט שוין נאך די main course, מ'האט שוין געגעבן די פלייש מיט די קוגל, און נאך עסן נאך א טעלער salad, און נאך א. ווייל ס'קען זיין אז די מענטשן האבן נישט פון די אנדערע פלעצער, צו פרייטאג צופרי א גאנצן טאג האט מען נישט געגעסן. אט אזוי, מענטשן קענען קומען און ס'איז שפעט ביינאכט פון שבת, און קענען עסן און עסן און עסן, און זיי זענען זיך מחיה זיי צו געבן, אבער ס'איז אזוי אזוי איז עס, ס'איז. דו דארפסט צושטעלן בהרחבה. דו ווייסט אפילו נישט ווער ס'קומט אן, אמאל וואס טוט מען איז א גאנצע וואך קען מען אריינוואקן סתם שבת בעט מען צו מאכן א reservations, פארשטייט זיך ס'איז נישט, א גאנצע וואך זעמער אפן פאר די גאס, שבת איז טאקע מער טאקע וועגן דעם איז זאגט מען יעדער איינער וואס מאכט א reservation איז מען מסביר אז ס'איז א סעודה שבת, ס'נעמט א צוויי שעה, מען דארף פארשטיין מען קען נישט ארויסגיין דערמיט, ס'דארף, און נאך די צוויי שעה נאך דא מענטשן וואס בלייבן, מען מאכט א שטיקל באטע, א שטיקל מען זינגט זמירות, ווי א וואך, אמאל דא מענטשן אסאך מאל דא ארץ ישראל'דיגע אידן זענען מורא'דיג שוואך, זיי ווילן אהיים גיין און זיך אראפלייגן שלאפן, זיי געגאנגען שנארן א גאנצע וואך, האט שוין כח, אמאל דא מער local מענטשן זענען זיך מחיה אז מען זינגט זמירות און זיי בלייבן שפעטער, יעדע וואך איז אנדערש, אינטערעסאנטע זאך, איך וויל דיר פרעגן, וועלכע איז די busiest שבת אין משביע? אדער די busiest יום טוב צייט אין משביע? נישט שבת הגדול? אה, שבת הגדול מיט שבת נחמי. ווייל ווען ס'איז נישט דא קיינעם וועם צו גיין, די גאנצע שטאט איז ליידיג, איז דא די busiest. שבת הגדול וואס יעדער עסט שוין נאר אין די hallway אדער אין די basement אדער whatever. קיינער דארף נישט קיין געסט. קיינער נישט קיין געסט, דעמאלטס איז דא די busiest. די זעלבע זאך איז, נישט די סדר איז דא די busiest, חול המועד איז דא די busiest. און דו מאכסט סדרים אויך? יא, אבער די סדר איז נישט אזוי busy, חול המועד האבן מיר אפן צוויי סעודות, סיי מיטאג און סיי נאכטמאל, און ס'איז דא מער מענטשן ביי יעדע סעודה, אפשר דאפלט און טריפלט ווי ביי די סדר, מ'קען זיך נישט רירן חול המועד, די חברה זענען די דריטע טאג חול המועד שוין געקומען פרי כאפן א בענקל, ממש ווייל ווייל ס'איז נישט דא ווי צו גיין, ס'איז דא עולם מענטשן אינדערהיים, עס האט מיר געזאגט א אלטע איד דא דא אין בארא פארק געוואוינט דער נאוואמינסקער רבי זכרונו לברכה, זאגט מיר א איד, איך בין געווען ביי נאוואמינסקער רבי אויפן סדר, אבער איך גיי נישט צו אים אויף חול המועד, יא, עס טייטש מען קען זיך invite ן צו דעם צו יענעם אהין אהער. פסח זאגט מען דאך כל דכפין ייתי וייכול. יא, אידן האבן ליב צו האבן, דאס יאר איז געווען אינטערעסאנט, אונז זעמיר געווען זייער busy אפילו די ערשטע טעג, ווייל ס'איז נישט געווען קיין. אפאר אידן וואס האבן געווענליך אפענע הייזער דא אין שטאט זענען פונקט נישט געווען אין דער אין שטאט די די פסח, זענען מיר געווען עקסטערע busy. אבער היינט היינט זעמיר דא איז ר' שייעלע'ס יארצייט, האט מען געמאכט זיכער אז איין DoorDash distribution, איין delivery, מוז זיין היינט. מוז זיין היינט און זאל זיין פאר די גאנצע ליסטע, נישט נאר פאר גרויסע משפחות נישט נאר פאר קליינע. so קום איך דיר ווייזן ארום, איך וועל דיר ווייזן ווי ס'ארבעט. יעצט זיצט מען דא אזוי באקוועם, ס'איז אביסל, איך האף אז ס'פארט אויף א גוט פלאץ די הצלה, אבער אינדרויסן דאך זיין די train דא, די train station. איך וויל, איך מעג פרעגן אפאר ווערטער וועגן די fundraising? יא יא sure sure. ווייל איינע פון די זאכן וואס אסאך מאל קען מען הערן איז די שטאט וועט דא, אונז האבן שוין אמאל גערעדט דערפון אז מענטשן דמיונ'ען. מעג רעדן דערפון? יא יא מעגסט רעדן דערפון. so לאמיר הערן, וויאזוי cover ט זיך אזא operation? דאס קאסט דאך אסאך געלט יעדן טאג. איך וועל זאגן, איך האב דיר געזאגט, אונז האבן געעפנט צוואנציג יאר צוריק, איך האב געלערנט מיט מיין חברותא מרדכי מאנדלבוים, מרדכי מאנדלבוים האט מיר דעמאלטס געשמועסט, וואס קען שוין קאסטן צו זיין אפען משביע א נאכט? טויזענט דאלער, okay. צוואנציג יאר צוריק? צוואנציג יאר צוריק. טויזענט דאלער אנדערש ווי היינט. יא יא, אבער דאס האט מען געטראכט, וואס וועט שוין קאסטן, אז עס קומען אסאך מענטשן, ס'איז נישט דא 300 גוטע אידן וואס זאלן קענען געבן טויזענט דאלער אין בארא פארק? ס'איז דא, לאמיר עס עפענען. אזוי האב איך געטראכט דעמאלטס. און די פאקט אז אונז מוטשען מיר זיך איז טייטש אלעמאל טאקע אז ס'איז שווער, עס איז נישט אזוי גרינג צו טרעפן 300 גוטע אידן וואס זאלן געבן טויזענט דאלער, אבער די פאקט אז אונז זעמיר דא צוואנציג יאר שפעטער מיינט אז ס'איז יא דא די אידן, דאס איז געווען אונזער mentality. און איך גלייב אז ס'קאסט שוין היינט מער ווי טויזענט דאלאר א טאג. אוודאי אוודאי, אונז האבן שוין דריי פלעצער היינט, איז אוודאי, אבער די געדאנק איז געווען אז דעמאלטס, אז ס'איז מסתמא דא גוטע אידן וואס אונז זאל מיר עס עפענען האט מען קומען. מיט די צייט האבן מענטשן געקומען צו אונז און געבעטן אפשר מען דארף גיין צו government, מען קען עס נישט נאר מאכן אויף צדקה, נאר אהער נאר אהין, האסט געטשעקט צו ס'איז נישט דא עפעס א program פאר דעם? האט מען אנגעהויבן invite ן מאכערס און politicians און פרעגן ווער ס'קומט, די אמת איז אז ס'איז באבקעס, וואס טייטש? כ'וועל זאגן א ווערטל די עולם וועט גוט פארשטיין, א ישיבה האט א ישיבה administrator מיט א principal, אפילו א school district, א רעגולער שטאטישע, זיי ווילן זיין אין די education line, קומט די רעגירונג און זאגט, אונז וויל מיר ער זאל עס געבן צו עסן פאר די קינדער, זאגט די רעגירונג, okay, ווען מיר איך מייטב זיין, מיר מאכן זאל זיך דערלוינען, זאלסט דיך אריינלאזן אין די עסן אויכעט, ווייל עס איז נישט זיין נאר א פלאץ וואס געבט education, עס געבן עסן אויכעט, איז די רעגירונג מאכט זאל זיין באטעמט. אז איינער קומט צו די רעגירונג און זאגט, איך וויל טיילן עסן פאר מענטשן, נו okay, נו טוסט דיך שוין, וואס ווילסטו פון מיר? איז א גאנץ אנדערע מהלך. יא, אסאך מאל איז דא און מענטשן האלטן מיט, ס'איז דא tariffs, tariffs מאכט trade wars, וואס מיינט א trade war? אז איין מדינה סטראשעט די אנדערע מדינה א גאנצע צייט מיט זייערע, דו שיקסט מיר, איך שיק דיר, איך דיך אפטון דיינע, איך וועל אפטון מיינע. reciprocal tariffs, איך האב דיר, דו מאכסט אויף מיר, איך מאך צוריק. וואס איז וואס געשעט? ווי קומט דאס דא? so למשל, לאמיר זאגן דאס. דאס איז נישט פון דעם, but אז דאס איז געמאכט פאר export. but orange juice גייט ארויף זייער שטארק, דו געסט orange juice? ניין, ניין, אבער די mandarins למשל, אויב. פיינע פרישע געשמאק, דאס עפן okay, אויב א, אויב פראנקרייך וואלט ווען דאס באקומען, יא, און פראנקרייך וויל יעצט אפטון אמעריקע, לייגן זיי ארויף א tariff אויף דעם. וואס טוט יעצט די farmer דערמיט? ער ליגט מיט סחורה ביז צוויי חדשים איז דאס garbage. איז אמעריקע געווינט אלע tariff wars ביי אפקויפן שנעל פון אלע farmers קיינער זאל נישט זיין אויף צרות, נישט אלעמאל טוען זיי עס אבער דאס איז די געדאנק אזוי געווינט די government אמעריקע איז זייער רייך געווינט אלע tariff wars ווייל מען מאכט שטיל די עולם וואס וויינט ביי אפקויפן פון זיי די סחורה בפרט א זאך וואס גייט לאיבוד א זאך וואס ווען איינער האט א למשל א זאך וואס שטייט. די government אונזערע האט דאך א printing machine so זיי קענען דאס טון. אט אזוי. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז אביסל כרוך וויאזוי דאס ארבעט, but בעיקר זאכן וואס expire ן, זאכן וואס ווערן קאליע, וועט די government קומען, און נאכדעם די government גיין צו די ארמעי און זאגן דארפסט אפשר אביסל tangerines, די government וועט גיין צו די education department, עס דארף צווישן די schools אביסל tangerines, זיי קומען צו די ארעמעלייט און זאגן soup kitchen, איז random זאכן. איין מאל איז געקומען split peas, קענסט די קליינע די געלע לינזן די איז געווען דא הויפענעס צו באקומען, א אנדערס מאל איז דא. און דו מוזט עפעס אלעס נעמען? ניין ניין, נישט אלעס אפילו כשר. אמאל למשל, געדענקסט די ערשטע מאל ווען ס'איז געווען אסאך מיט China, איז זייער אסאך חזיר פלייש געווען stuck אין אמעריקע. pork, זיי זענען דאך עסן. יא, ס'האט זיך געטוען, איך האב געקענט דא געבן יעדע נאכט steak חזיר. יא, גארנישט ווערט. so, די government איז נישט עכט אזא, בפרט פאר כשר. אפילו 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 פאר גוי'אישע, מען קען נישט לעבן פון די government. וועגן דעם, ס'איז נישטא אזויפיל soup kitchens, מענטשן מיינען ס'איז דא אזויפיל, ס'איז נישטא אזויפיל soup kitchens בכלל. און ווי איך קלער איז דא אין ניו יארק אליין. אפשר 10 אזעלכע soup kitchens ווי משביע, און משביע האט דריי, so ס'טייטש זיבן אפשר אנדערע. וואס טאקע פשט ווייל די government געבט נישט געהעריג א soup kitchen הייסט אדער א food pantry הייסט אז דו ביסט אפן איין שעה א חודש. מ'רעדט נישט דו ביסט אפן יעדן טאג אכט ניין צען שעה, יא דאס אין די basement פון א קירכע פאר א שעה אדער פאר איין שעה א חודש, אזעלכע סארט זאכן איז דא אסאך. און און כ'מיין זיי העלפן מענטשן אבער ס'איז נישט אויף די פארנעם. so משביע rely ט נאר אויף נדבות פון אחינו בני ישראל? בעיקר, וואס טייטש די backbone? וואס טייטש כ'וועל ווייזן א נקודה, כ'האב דא געוויזן פריער אז די זאכן זענען נדבות, יא? so אזא מין חומוס, ווען איך דארף עס ווען קויפן, אז איך געב פאר א מענטש צוויי חומוס, ווייס איך נישט וויפיל דאס קאסט אין גראסערי, בערך א פינעווער, יא? איז צען דאלער, איז אויב איך קויף דאס צען דאלער, אפילו איך זאל קויפן wholesale, איך וואלט עס באקומען פאר דריי דאלער, יא? איז קאסט עס זעקס דאלער, אז כ'באקום א נדבה דארף איך עס נישט קויפן. האט מען דא אפאר זאכן וואס קען זיין אינטערעסאנט, זייער גוט געשמאק צו עסן, און ס'איז expired, אבער א מענטש קען עס עסן, האט נאך א וואך צוויי. די זעלבע זאך מיט government, למשל אז טאמער די government געבט בונדלעך אדער די סארט זאכן, יא, איז וואלט איך עס געקויפט, וואלט איך גענומען צדקה געלט און עס געקויפט, יעצט בלייבט מיר די צדקה געלט אז איך קען גיין מיט דעם ווייטער, וואס טייטש? לאמיר זאגן איך דארף האבן א יאר פינף מיליאן דאלער, ס'איז בערך דאס די number. פינף מיליאן דאלער קאסט א יאר? די שפיל, יא. פון די 300,000 וואס איז געווען א חרם צוואנציג יאר צוריק האלט מען פינף. אוודאי, אוודאי. אבער איז וויאזוי וויאזוי גייט עס? אז די government קומט אריין און ראטעוועט די מצב פאר א טאג, פאר א וואך, פאר א חודש, פאר א אייטעם, פאר א זאך, ווער free ט עס אפ געלט קען מען יענע געלט איבערנוצן יעצט. די קונץ איז צו זיין ווען די government איז נישט דא און ס'איז נישט דא קיין tariff war דארף מען נאך אלץ געבן די מענטשן צו עסן ווען ס'איז נישט דא א. ס'איז נישט דא קיין steady checks וואס ס'קומט אריין, ס'איז נישט ווי די food programs אויף די מוסדות. אוודאי, די מוסדות גייט עס די ישיבות די government דארטן reimburse פאר יעדע meal. ס'איז א פונקטליכע פרייז, און אמאל איז עס טאקע ווייניג, זיי רעדן זיך אפ ווי זיי האבן אויך עגמת נפש ווייל בפרט מיט כשר, כ'רעד שוין נישט פון די part, די מוסדות טוען זייער גוט, די מוסדות, איך נוץ עס נאר פאר א משל צו. יא יא פארקערט פארקערט, אבער דו האסט נישט אבער אויף אזא steady basis, קענסט אפילו נישט base ן דערויף. און ס'איז דא נאך א ווערטל, כ'וועל זאגן א ווערטל אויב מ'וועט פארשטיין וואס ס'מיינט. די government האט א program צו געבן פאר אלטע מענטשן צו עסן. די government האט אויך א program, פלעצער מען קען גיין, נישט meals אבער מען קען גיין seniors centers וואס האבן עסן, נאכדעם איז דא אין די זומער איז דא פלעצער public schools מען קען גיין עסן, מען קען ברענגען די קינדער צו עסן דארט, די public school געבט צו עסן פאר די קינדער. נו טראכט אריין, די government האט אזוי, טאמער ברענגט די קינד די באבע צו די program זאגט מען פאר די קינד דו קענסט נישט דא עסן נאר די באבע, ווען די באבע ברענגט די קינד צו די קינדער זאגט מען די באבע דו קענסט נישט עסן דאס איז נאר פאר קינדער, ס'איז נישט דא א עכטע program וואס געבט פאר יעדעם צו עסן אן קיין קשיות אן קיין מעשות, ס'איז נישט דא רב שייעלע, ס'איז דא אויב אזוי אויב אהין אויב אהער, סתם געבן צו עסן אז ביסט הונגעריג קום און עס איז נישט דא, מענטשן זענען צוגעוואוינט זען דאס יענץ, ס'איז נישט, ממילא אונז זעמיר אפן פאר יעדעם איינעם, אונז זעמיר אפן יונג אלט נישט קיין חילוק, ממילא. ס'איז נישט דא א program וואס ארבעט, דו קענסט געבן צו עסן פאר וועם דו ווילסט, ניין ס'גייט נישט אזוי, איז נאר וואס דען, ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא limited זאכן וואס אונז באקומען יא, זענען זייער פארקערט, אונז פילן מיר אונז פילן מיר עס פאר א זכי', אז אמאל זאגט מען אה ס'איז government, ניין פארקערט, די government העלפט ארויס, דאס טייטש יעדע דאלער צדקה וואס א מענטש געבט פאר משביע איז געמעטשט ביי כל מיני נדבות וואס קומט פון companies אדער פון government, ס'איז. נישט אז ס'האט א שייכות. יא ווייל צוזאמען קומט עס אן צו די פינף מיליאן, יא? אז ס'פעלט יעדע איינס וועט מען דאך נישט אנקומען, יא? סאו דו דארפסט אליין גיין נאך געלט אדער למשל מענטשן זעען, קודם לאמיר זאגן פאר מענטשן וואס זעען דאס דא, שיקטס אריין אביסל, כ'לייג א link אויך. יא יא, ווארט ווארט, so משביע dot org, די אמת איז אז איך בין אביסל נישט אזוי אונז זעמיר זייער אנדערש אין נאטור, דו קענסט מענטשן און דו ווייסט, איך בין איך בין זייער, ניין איך קען זייער נישט, זייער נישט, זייער די opposite פון א יענטע, וואס הייסט זייער ווייניג מענטשן, כ'מיין נישט איך בין א יענטע אבער ס'איז, ניין ניין איך בין, כ'האב נישט געמיינט די יענע וועג, so וואס איך מיין צו זאגן איז, אז איך קען נישט מענטשן אויף א personal level קומען ארויפגריכן, נאר וואס דען? די אייבערשטער האט געהאלפן אז זייער אסאך מענטשן קומען פאראויס, קומען צו אונז, קומען מענטשן זען וואס אונז טוהן מיר, זיי ווילן זיין א חלק אין דעם, ווילן זיך משתתף זיין, איז ברוך השם מענטשן גייען, איז איך פרוביר אלעמאל online, מענטשן זאלן גיין אנליין, ס'איז די ווייניגסטע headache. איז אז מ'גייט און מ'מאכט א נדבה מ'שיקט עס אריין אן קיין חכמות. מ'קען מאכן למשל אזא אזוי ווי יעדע וואך אויפסיינען איינער וויל געבן פינף דאלער א וואך. יא ס'דא weekly ס'דא monthly ברוך השם ס'דא א שיינע amount פון דעם. און לאמיך א מינוט רעדן א ווארט צו די אידן, די עסן נאר איין חלק, איך דארף, איך וויל געבן א ווייז, איך מיין איך רעד נישט דא א שיינעם דאס, לאמיר שנעל זיך ריקן דא ווייטער, ווייל דא דאס איז די עסן וואס מען געבט היינט. יא יא, עס איז איינע פון די זאכן. אקעי, שנייד פיין צו עסן, דאס איז די dessert, okay. די dessert, יא, און לאמיר דא אביסל ווייזן דא, איז דא קאכט זיך די chicken פון היינט ביינאכט, יא, איז. באלד גייט מען קומען קאכן די שבת, איך מיין ער וועט קומען מארגן ערשט. יא, און די שבת האבן מיר א וויכטיגע זאך, איך דארף אז דער וואס קומט זאל אויכעט קענען, ווי מען זאגט, די די דאס איז א זופ, יא, אה, א beautiful soup, what do we have here, אה, split peas, אה, delicious. וואו שמעקט עס פיין. okay, it's gonna be nice. מסביר קודם זאל קוקן דארטן אויבן זעסט דעם בילד איז די אוהל פון אברהם אבינו אבער דעמאלטס בשעת זי איז געעפנט האט מען נאך רבי שייעלע קערעסטירער האט מען געוויסט פון אים by the way די עסן איז נישט קיין וויץ. אונז האבן געהאט א בילד, מענטשן קענען גיין זעהן, איך ווייס נישט צו מענטשן גייען אויף די זאכן, אונז האבן געווען באשריבן אין די ניו יארק טיימס אז אונז האבן געגעבן steak ביי די יארצייט פון רבי שייעלע קערעסטירער, ס'איז געווען 2008, איז געווען דארטן א בילד פון רבי שייעלע קערעסטירער א גאנצע צייט, אזויפיל מענטשן האבן נישט געוויסט פון רבי שייעלע דעמאלטס. אז מיך יעדער האט מיך געפרעגט האסט מייז? האסט נישט פארשטאנען אז עס געבן צו עסן מיינט אז אז ער האט געטיילט, ער איז געווען א עס האט מיר געפילט אז אזא בילד פעלט אויס אין אונזער פלאץ. איין מינוט אמאל איך מוז דא נאכזאגן אז אויפן קבר אויפן ציון שטייט דארטן אז ער האט זיך קיינמאל נישט גערעגט מעולם. Wow. דאס איז עפעס אז בשעת מ'איז פארנומען מיט אזויפיל מענטשן צו טיילן עסן. יא ס'איז זייער שווער. ס'איז זייער שווער. איך וועל דיר זאגן א זאך. אונז האבן דאך א ליסטע, אונז האבן א סיסטעם, אונז האבן דאך call, אדער call ט מען די משגיח, אדער גייט מען זיין אויף די delivery list, אבער מענטשן נאך אלץ מ'האלט אין איין אדורך גיין. יא, אונז האבן גערעדט, אונז האבן יעצט פאר פיר אזייגער דארף קען מען אריין קומען, אבער שוין געהאט האלב פיר זענען מיר געווען דא. מענטשן האלטן אין איין דרייען א קאפ, איך blame נישט מענטשן וואס דארפן help, איך האב זיך אונטערגענומען פאר פסח א שיינע זאך. דו זאגסט עס אין public גייסט מוזן איינהאלטן. יא יא יא, ניין איך האב זיך יעדער איד וואס וועט מיך אפשטעלן ווען איך שטיי דא און busy מאכן מסדר זיין, מיך אפשטעלן פאר זיך, וועל איך מאכן א אויסנאם. איך דארף פאר מיין שווער, איך דארף פאר מיין שוואגער. אבער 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 איך מוז שוין זאגן אז דער עולם זאל עס נישט אננעמען זאגן אז מען קען קומען אלעמאל ווייל דעמאלטס שטערט מען בעצם. so אפילו חול המועד, איך האב געהאט משפחות זענען געקומען חול המועד, זיי איינגעפאקט אייער מיט chicken מיט אבער אז א איד האט געזאגט, איך האב עפעס א פראגע, איך בין שוין צופיל פאר א. פאר א ווילסט ווערן א גבאי צדקה ביסטו שוין מיין competition, אז דו ווילסט פאר דיר ביסטו. איין מינוט, לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו איין זאך, די מענטשן וואס זעען דאס און זיי לייגן אריין, פון דאס איז דאס איז די income וואס וואס איז דא. אוודאי אוודאי אוודאי. so דו גייסט נישט אפילו ארויס, ווער באצאלט די קומט נישט ארויס. וואס די זאך איז, מענטשן זעען אז אזוי ווי מ'מאכט אסאך public זאכן, און דאס איז די זאך, אונז זעמיר מצליח צו ברענגען פון אלע עקן פון אמעריקע געלט, fundraising געלט, ווייל מענטשן האבן הנאה וואס אונז טוט מיר, די approach וואס אונז נעמען פאר צדקה איז האט. א clientele האט גוטע אידן all over אמעריקע וואס ווילן מען זאל דאס טון, סאו מ'האט זייער א ברייטע קוק וויאזוי אונז טון מיר זאכן. but לויט ווי איך פארשטיי האסט מיר געזאגט אמאל אז וויפיל ס'קומט אריין דאס געבט מען, למשל דו ווילסט געבן אפילו צוויי מאל אדער דריי מאל אזויפיל. אין הכי נמי, יא יא אין הכי נמי, ס'איז ס'איז דא זאכן למשל ס'איז דא א סעודה שבת אונז זעמער committed צו דעם, מען מוז געבן א סעודה שבת, יעדע נאכט נאכטמאל וועט זיין נאכטמאל, וויפיל מ'וועט לייגן אויף DoorDash, ווי גרויס די פעקל וועט זיין, ווענדט זיך אסאך אין. נאך איינמאל פאר דאס, אין אמת עס האלט מיר שוין ביי 25, ס'איז זייער אינטערעסאנט גראדע פאר מיר, איך וואס איך קען דערין צום משל גערעדט פון אסאך מאל, אבער מיט דעם אלעם, לאמיך וויל איך מאכן אביסל שנעלער דא, איין למשל וואס זענען די אלע זאכן, די זענען מכול, אה, די grape juice? ס'איז דא בערך, שיין געהעריגע dishes האסטו? יא יא, so מ'נוצט יעדע נאכט נאר dishes. גראדע יעצט קומט אריין מ'גייט דא אריינלייגן א נייע dishwasher גראדע, פונקט ווי פאר דו ביסט אריינגעקומען אה דאס איז עקסטער קאסט וואס ס'קומט צו. יא אבער אבער אונז נוצט מען נאר dishes, אמאל פלעגט מען נוצן נאר שבת אבער יעצט נוצט מען שוין א גאנצע וואך, יעצט דא איז איז די kitchen area, דארטן רופט זיך אזוי ווי די pantry area, און ווי דו שטייסט איז די איז די איז די. ווי מ'עסט, עס גייט באלד צאם מיט די. יא. okay, און שבת נעמט מען אלעס צאם, מען טוישט די טישן, מען מאכט גרויסע לאנגע טישן מיט טישטעכער, עס קומט אביסל ארויס, לאמיר זען וואס איז פון דרויסן דערווייל. so דא האמער די back end פון די DoorDash, קענסט דא זען אז ס'איז דא א picture, זעסטו דא אזוי, איך פארדעק דא די אדרעס, אבער ס'איז גוט, ס'איז דא א picture פון יעדע מענטש וואס האבן באקומען די delivery, יא זעסטו די בלויע bag. איז דא? יא. איז דא אזא בלויע bag, יעדע מענטש באקומט עס צוריק, so אונז האמיר א back end, אונז ארבעט מיר אויף צוויי back ends, איינס האט מען אונז געמאכט א אייגענע סיסטעם ווייל ישראל קדושים און אונז האמיר נישט קיין text messages און די סארט זאכן, so כדי צו לאזן וויסן פאר א מענטש אז זיי באקומען היינט א delivery האט מען געמאכט א אייגענע סיסטעם פון robo calls, text messages און emails, יעדע מענטש וואס ער האט וואס ער. און אז באקומט א delivery זאגט מען אונז שיקט מיר דיר א delivery יעצט, מאך זיכער אז דו נעמסט עס אריין, און עקסטער שיק DoorDash א message, אבער טאמער. ס'איז נישט אנגעקומען קען דער מענטש אונז צוריק שיקן, און וועל איך יעצט זאגן וויאזוי די גאנצע זאך ארבעט אזוי מענטשן זאלן פארשטיין. איינמאל א יאר שיקט מען אונז ארויס פארן גאנצן עולם, אונז האמיר ארויסגעשיקט יעצט די וואך פון ראש חודש אלול, די עולם איז צוריק געקומען פון די country, האמיר ארויסגעשיקט צו 17 טויזענט מענטשן אויב זיי ווילן באקומען deliveries פון משביע. ס'איז א approval process למשל? ניין, so וויאזוי ס'גייט איז, אונז נעמען קהילות שיקן אריין זייער list, די גאנצע קהילה, דארף נישט א special list, די גאנצע קהילה, ס'דארף אבער האבן די phone number, text message, די אדרעס, אונז שיקט מען ארויס יעדער, מען פרעגט ווער ס'זאגט יא גייט ארויף אויף די list, מען קען זיך נישט איינשרייבן יעדן טאג, דאס איז איינמאל א יאר איז דאס די list, נאכדעם גיימער אונז און אונז שיק מיר כסדר אויף די list, די ליסטע, די יענע סיסטעם, קיינער קען נישט אריינרופן צו יענע סיסטעם, נאר א מענטש וואס אונז האבן שוין אריינגעלייגט, טייטש איינער וואס איז נישט פון די 17 טויזענט מענטשן קען נישט communicate ן מיט דעם, און ווער ס'האט נישט געענטפערט יא, נאר 2000 האבן געענטפערט יא, so יעצט קענען נאר די 2000 מענטשן, מ'קען נישט סתם call ן דרייען א קאפ, מ'קען נאר אריין call ן רעדן מיט די automated system, דאס איז געמאכט ווייל די היימישע עולם האט נישט text message כדי צו קענען רעדן, אז זאל האבן א סיסטעם, call ט מען אריין, מ'קוועטשט די קנעפל, איך וויל change ן מיין אדרעס, מ'קען אריינלאזן, לאזן א message צו change די אדרעס, איך וויל נישט מער באקומען, וואס איז וואס מען וויל, קען מען, אז מען call ט אריין יענע number קען מען דאס מאכן, אבער דאס איז אונזער סיסטעם, עקסטער פון דעם איז דא DoorDash, זייער backend, so וואס איך האב דיר געוויזן דא, די pictures פון די, עס קומט צוריק די deliveries, דאס איז פון זייער backend, יעדע מאל ס'איז דא א שיינע פאר פערטיג, load ט מען עס אפ, יא, אזוי האט עס געזען דא אינדרויסן. יא, איך וועל באלד ווייזן. און פאקט מען די bags, יעדע, עס איז דא אסאך 25 פונטיגע bags, לייגט מען ארויף אויף די ליסטע און ס'פארט. ס'פארט. און און יעדן טאג איז עס אנדערש א אנדערע סארט זאך, אונז מאכט מען זיך סימנים ווייל גרויסע משפחות קליינע משפחות, ס'איז דא מענטשן וואס מ'שיקט די סארט זאכן יענע סארט זאכן, א גאנצע צייט איז דא אונזער backend און ס'איז דא די DoorDash backend, so אונז האבן צוויי systems. יא, so די DoorDash backend איז נישט געווען גענוג פארן היימישן עולם צו קענען האלטן חשבון אויף די אלע זאכן, family size, וועם מ'דארף נאכשיקן, און צו קענען רעדן צו מענטשן וואס האבן נישט די אלע כלים, וואס הייסט נישט, מ'קען נישט מאכן א app, מ'דארף מאכן א phone system, א robocall system, so כדי אז אלעס זאל קענען ארבעטן דורך א phone, מ'זאל קענען צוריק call ן און מאכן די props, אלעס האט מען invested אסאך אסאך אז ס'זאל קענען גיין ווי מ'זאגט על טהרת הקודש. יא, דאס איז מענטשן, איך האף מענטשן זאלן פארשטיין דאס אז עס איז מורא'דיג שווער, אונז זעמיר נישט עמעזאן, א מוסד קען נישט האבן twenty four hour customer service, ס'איז נישט אנגעקומען, ס'איז יא אנגעקומען, דאס איז מיין אדרעס, יענץ איז מיין אדרעס, מיין זיידע, מיין שוואגער, מיין טאטע, מיין באבע, ס'איז זייער, כדי אז ס'זאל ארבעטן, און אז נישט קענען העלפן אזויפיל טויזענטער מענטשן דארף מען. מיט האבן די עמעזאן געלטער האט מען דעמאלטס. יא יא אבער דאס איז די point, די point איז אז אז ס'איז געמאכט, מ'קען אלעמאל קומען אויפ pick ן, א מענטש קען נישט זאגן איך האב אים געלאזט הונגעריג, קענסט אלעמאל קומען מאכן א pickup appointment און און באקומען עסן, דארפסט נישט זיין אויף די list פון די delivery, איז סאך באטעמטער, סאך געשמאקער, אבער ס'איז איצט קען מען עס נאר טון אויף א limited אופן, אונז באצאלן מיר יעצט פאר DoorDash יעדע delivery פינף דאלער. ס'איז גאנץ א ביליגע פרייז. ס'איז יא יא, ס'איז זייער א גוטע, ס'איז יא. און אמאל איז דא אפילו grants אויך דא וואס זיי געבן די. זיי זענען אויך שיין צו אונז, אסאך מאל געבן זיי אונז א 5000 דאלער grant, א 10,000 grant, א 20,000, זיי געבן אונז, און אמאל געבן זיי אונז, okay די נעקסטע whatever delivery זאל זיין פאר free, זיי ארבעטן מיט not for profit, so זיי זענען, ס'איז גוט צוגעשטעלט. יא, זיי זענען זייער שיין מיט אונז, אבער ס'איז נישט, ס'קומט מיט אסאך שוויץ, אבער מ'קען העלפן אסאך מענטשן. יענץ למשל איז אנגעקומען נעכטן, די אלע סחורה איז אנגעקומען היינט אינדערפרי. לאמיר נאר דורך גיין שנעל דא, דאס איז געווען אויפן טיש דא, קוק עס אן. איז אלע זאכן אויפן טיש, יא, ס'איז גאנצע סקיט, ווייל מ'דארף אנקומען צו 2000. איך בין פריער געווען דא, איז געווען אפאר skits איינס אויפן צווייטן. יא יא, אבער דא איז שוין אראפגערוקט א שיינע ביסל, און דאס זענען די אלע זאכן. און דא פאקט מען, so די זענען די packers יעצט, און מען דא לייגט מען אריין די אלע items, און אז דו דרייסט דיך אויס וועסטו זען די געפאקטע. יא יא. יא יא, און אזוי איז די געפאקטע, און יעדע שטיק צייט. okay. און דאס איז די, דא קומען זיי באלד, יעדע שטיק צייט לייגט מען ארויף. נעמען אז דו ווילסט דא ווארטן וועל איך יעצט ארויפשיקן אביסל סחורה, ס'וועט נעמען אפאר מינוט ביז ביז זיי קומען אן עס אויפצו pick ן, ס'טייטש אין יעדע איינס איז דא בערך צען צוועלף bags, און עס איז דא אביסל פארטיג, דעמאלטס רופט מען נאך א קבוצה. איין מינוט, זיי ווייסן exactly וואו צו גיין, און זיי ניין, ווייל ס'איז אלעס די זעלבע. יא, so כ'האב דיר געזאגט פריער, למשל די גרושות און אלמנות, כ'האב דיר געזאגט פריער, מען שיקט יעדע מאנטאג, דאס טאקע. ווייל ס'האט אנדערע sizes ווייל אין שיק האט מען שיקט supper מיט דעם, סאו ס'איז אנדערע size דארף מען לייגן א צעטל, ווען ס'איז אלעס די זעלבע איז די גרינגסטע דעמאלטס, אבער אבער ווען ווען מ'מאכט פאר זאכן וואס איז מער דאס דארף מען לייגן א דארף מען יא לייגן א נעמען. so אין סך הכל האבן מיר דא בעיקר צוויי עקסטערע דאס, דא איז דא פיינע געשמאקע עסנס, מ'קען דא אריינקומען יעדן טאג. די געקאכטע עסן, און נאכדעם איז דא די רויע עסן. און שבת איז ביינאכט און צופרי? יא, און און שבת מאכט מען מיט א, דארף בעט מען מ'זאל מאכן reservations, פארשטייט זיך מ'לאזט יעדעם אריין, אבער מ'בעט זיי מאכן reservations, זיי וויסן וואס צוצוגרייטן. און נאכדעם איז דא די pantry, די רויע זאכן איז צוטיילט אין דריי. יא, די יעדע מיטוואך און דאנערשטאג קען מען call ן סיי די משגיח אין בארא פארק סיי די משגיח אין פלעטבוש און באשטעלן א חלוקה קומען אליינס אויפ pick ן. ס'דא נאך מער ווי דעם, וואס טייטש ווייל בעצם איז דא חלוקה יעדן טאג. מען קען גיין אויף די רעגולער appointment system איז אפן אלעמאל. ווער ס'וויל דווקא א היימישע הכשר און דווקא א גרויסע משפחה דער זאל call ן די משגיח. אבער ס'דא רעגולער חלוקה דא א גאנצן טאג גייט עס. און ס'גייט מיט appointments א גאנצע צייט און אז ס'איז busy למאך איך lower די appointments אז מער אז ס'איז דא מער, למשל יעצט איז מען זייער busy מאכן די packages איז נישט דא צופיל appointments נאר האב איך אראפגעלייגט צו פיר appointments א שעה, איך קען האבן זעכציג appointments א שעה מענטשן זאלן קומען אויפ pick ן. איך וויל אויך געבן א בליק אויפן משגיח, איך וויל זען די משגיח א מינוט, מער דארף איך אים ווייזן דא, לאמיר הערן א ווארט פון אים. איין מינוט דא, איך וויל נישט אראפגיין דא ווייל ס'קען זיין דא נאך א האלבע שעה דארט, אבער דא דא איז די. דא די walk-in refrigerator, walk-in freezer זאל איך ווייזן. אונז פלעג מיר זיין ביז דא פאר קאוויד, דאס האט מען צוגענומען ביי קאוויד איז דאס געווארן ליידיג האט מען צוגענומען, האמער דא די basement מיט סחורה, די store מיט די נעקסטע שטאק, דא האמער די גאנצע די אפיס איז אויבן, סאו האמער אויכעט, ס'איז אויסגעקומען זייער אסאך מאל אז די משגיח שבת שטייט דא א, ניין ניין אנדערע משגיח שבת, די משגיח שבת try מיר איינער וואס קען שיין זינגען זמירות אונטערהאלטן דעם עולם, און און וואס איז געשען איז אז אז. אסאך מאל איז די משגיח פון out of town, איז זייער שווער צו טרעפן דא אין בארא פארק היימישע מענטשן וואס ווילן זיין א שבת משגיח. מ'קען זיך איינשרייבן. יא יא, אדרבה, דאס אז. okay, און צאל די משגיח, how many years are you here? how years do you השגחה? השגחה? seven years. seven years? not אין משביע but other places. but you're semi retired or what do you consider yourself? I'd like to be retired but I'm semi retired. but he wants to help people. דא משביע איז דא אלעמאל השגחה תמידית. מענטשן פארכאפן נישט. רוב מוסדות וואס טיילן עסן האבן נישט קיין הכשר. ווען ס'האט מען געעפנט האבן מיר געהאט צוויי זאכן אין mind איך וויל נישט מאכן קיין חילול השם, איך וויל נאר מאכן א קידוש השם. איך וויל האבן אלעס פון די health department פונקטליך וויאזוי מען דארף עס האבן, און אלעס פון השגחה פונקטליך דארף נאר גוטס. די העכסטע דרגה וואס איז שייך. דאס איז שייך. איך ווען די health department קומט דא פאר inspection ווער איך נישט נערוועז, ווייל איך ווייס איך האב אלעס וואס זיי האבן געהייסן מאכן. די זעלבע זאך מיט השגחה. ס'איז נישט גרינג. we want השגחה תמידית, אלעמאל. איך מיין איך דארף האבן א עקסטערע שמועס. גראדע איך וויל דיר עפעס זאגן, זעסט דא די ברויט איז שטראוס bakery אין מנדב דא ברויט זייט אונז האמיר געעפנט, ס'איז באלד צוואנציג יאר. שטראוס ווי זענען דא אויף יא יא, זיי האבן אויך wholesale, די שטראוס bakery. קיין עין הרע, די אייבערשטער זאל אים געבן כח, ער געבט אויך די שבת'דיגע די בילקעס מיט זאכן, ווי מען זאגט חילך לרייסא, די עכטע א מענטש וואס געבט פאר אזוי לאנג אזוי special, עכט א special זאך. איך וויל צולייגן, לאמיר ענדיגן מיט דעם, איך מיין אז ס'איז נאך דא וואס צו רעדן, אבער קודם איז דא די געקענטע זאך אויך, דאס איז מיר אפילו נישט יא יא, נישט אלעמאל איז אסאך זאכן וואס אונז האמער איז נישט געאייגנט פאר היימישע מענטשן, ס'איז למשל אסאך canned זאכן וואס קומט אן פון די רעגירונג, ס'איז כשר אבער ס'איז כשר אבער נישט נישט יעדע סעודה הייבט זיך אן מיט א vegetable salad, א זופ, א main מיט צוויי sides, און א dessert, דאס איז יעדע זאך, so אלעס וואס דו זעסט דא יעדן טאג איז אביסל אנדערש, אזוי אזוי אבער דאס איז די main זאך. צוויי זאכן וויל איך זאגן א נקודה, א מינוט, קודם אז מנדב זיין איז דאס געבט מען אידישע קינדער צו עסן א גאנץ יאר, און אויך אז ס'דא companies וואס הערן דאס און זיי ווייסן, און ס'איז זיכער זיין, זאלן זיי וויסן אז דא קען מען expired, נישט expired, ווי נישט expired, אבער א וואך צוויי פאר. close to די לאווען ציאגן. okay, ס'טוט זיך דא א קוקער שול קיין עין הרע. okay, ער איז שוין פארנומען דא מיט order ען און באשטעלן, אונז האבן מוזן לאזן גיין רב סענדער, כ'האב דיר געזען ריכטיגע צייט האב איך דיר אפגעכאפט, but עס איז א זכי' פאר בארא פארק צו האבן אזא איד. און מען פרובירט, א גבורה און ס'איז. we try, בארא פארק האט אסאך מען דארף זיך לערנען, מען דארף מען איך איך זאג מען דארף פארשפרייטן ס'דא א ווארט kindness is contagious. אה. א מענטש זעט א גוטע זאך וויל ער אויך, מענטשן רעספעקטירן גוטע זאכן. די ערשטע מאל זעמער געווען אפן ימים טובים, א איד איך האב קיינמאל נישט געקענט קיינמאל נישט געזען. האט געהערט פון אונז, איז געקומען, ער האט גע sponsor ט די גאנצע זאך, די גאנצע תשרי season. או וואו! ממש אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז contagious. כ'מיין אז אזא צייט צו האבן א מענטש וואס sponsor ט א גאנצע תשרי נאך דערצו, דארפסטו האבן א עקסטערע זכות. דאס מאכט די גרינגער די ארבעט. איך וועל דיר זאגן נאך עפעס, אז ס'איז דא זייער אסאך שטילע מענטשן וואס האבן ליב צו געבן צו עסן פאר מענטשן, און מ. נישט אלעמאל האט מען די מעגליכקייט. ניין ניין ניין, ס'איז דא מענטשן וואס זייער אסאך אונזערע תורמים זענען נישט די noise מאכערס, נישט די מענטשן, זייער אסאך מענטשן וואס האבן דאס ליב. אונז האבן שוין גראדע אמאל גערעדט, איך דארף האלטן אז דארפסט יא אמאל מפרסם זיין די נעמען ווייל מענטשן גלייכן עס און נישט נאר דאס, ווי מ'פארסמט א נאמען וואס קען זיין יענער וויל עס יא, קען זיין יענער וויל עס נישט, איך זאג איך האב דאך געהאנדלט מיט. כ'קען דיר פארציילן א זיסע זאך, עכט א זיסע זאך. געהאט אמאל א איד זיי געגעבן, טאקע דער איד זיי געגעבן די גאנצע תשרי. יא. מיך גערופן צו זיין זון'ס חתונה. עטרת אברהם, א חתונה פון אלע זייטן. און ער לייגט מיך אריין, און ער זעצט מיך אויף table one. און איך קום אן צו די חתונה, זאגט ער מיר, אז דו זאגסט פאר איינעם פארוואס דו ביסט דא, ער ווארפט דיך ארויס, ער געבט דיר נישט קיין. קען נישט מער מיין נאמען, עפעס אזוי, ממש אזוי. נו, איך קום דארט אן, איך בין נישט משפחה, איך בין נישט, יעדער פרעגט וואס איך בין דא, א איד פון די, איך האב ממש נישט געקענט, מיך געלייגט אין א spot. ווייל ס'איז א שווערע situation מיט די מענטשן וואס ווארענען אן, דאס איז א באזונדערע זאך, אמאל איז דא ווי מער מ'ווארענט אלץ מער וויל ער יא, אבער שוין חילוק. כ'בין עכט געווען ביי א פלאץ און איינער האט מיר נאכגעלאפט א אויך א נגב, מאך נישט מאך נישט מאך נישט פון מיר, כ'האב געזאגט נאך אפאר מאל דו זאגסט עס מאך איך נאר פון דיר, but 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 ס'איז דא אזא זאך אז מענטשן זאלן זען אז מ'רעספעקטירט עס, און שוין, ס'איז א שמועס פאר זיך, דא קען מען זען אביסל אפס קצהו וואס דא גייט פאר, דאס איז נאר איין דאנערשטאג, ס'איז נישט קיין ספעציעלע דאנערשטאג, ראש השנה איז יארצייט, אבער ס'איז דא אסאך הצלחות וואס גייען גרינג און זיס און געשמאק, thank you.